Je suis cette femme battante et courageuse. Cette femme optimiste et pieuse. Je suis cette femme qui a regardé son mari s'en aller en treillis et qui l'attend toujours le cœur meurtri. Je suis cette femme qui porte la grossesse d'un homme toujours absent. Cette femme qui ne sait pas si son mari l'assistera à son accouchement. Je suis pleine d'espoir mais aussi de tristesse. Elle a bien fini ma vie de princesse. Mon vécu devient de plus en plus pénible. Je suis celle que l'on abandonne pour une arme. Celle qui, quand son homme est inaccessible, se remplit d'interrogations et de larmes. Je suis brûlant d'un amour à double tranchant, parce que mon homme a choisi la tenue. Il la représente fièrement, et dans l'attente de son retour, je suis en retenue. Souvent, je suis cette femme désespérée et malheureuse. Seule avec mon enfant, le seul être qui me rend joyeuse. Mon amour est parti sans dernier revenir, sans penser à ce que sa miniature va devenir. Sans lui, tout est sombre et sans avenir. Ma foi et mon espoir ont fini par périr. Mon homme est resté au combat, puis j'ai cessé de vivre. Si mon enfant n'était pas là, sûrement le suicide m'aurait rendu libre. Mes souvenirs sont encore plus blessants que présents. Mon cœur fragilisé ne supporte plus la vue du treillis. À la vue d'une patrouille, je frémis. Et un homme en uniforme me donne toujours l'impression de voir un revenant. Les nuits, je pleure et je parle toute seule. Oh Seigneur, je déteste ma vie actuelle. Qu'ai-je fait pour mériter cette cicatrice indélébile? Seigneur, ne m'aurais-tu pas maudite? Moi, je suis cette femme qui vient de perdre plus de 20 ans de souffrance. Le fruit de mes entrailles s'est fait la malle. Mon fils aimait l'armement en abondance, mais il fut trahi par une balle. J'ai toujours pensé à comment il organiserait mon enterrement, mais jamais comment organiser le sien. Tout l'objet de mon vécu m'a abandonné farouchement. Il m'a aussi enlevé l'envie du lendemain. Je l'ai enterré sans même voir son corps. Je n'en reviens toujours pas qu'il soit mort. Nul ne peut imaginer l'étendue de ma peine. Nul ne connaît l'envergure de ma haine. Mon fils m'a fait aimer l'armée. C'est aussi lui qui m'a amené à la détester. Où qu'il soit, je prie pour le repos de son âme, en attendant que le Tout-Puissant décide que je le rejoigne. Par contre, moi, je suis cette femme qui garde une profonde plaie dans l'âme. Mon mari se fait appeler porté disparu, et comme lui, je suis perdu. Mes nuits sont pleines d'interrogations. Je vis désormais en bisection. Qu'est-ce que la vie me propose? Dois-je faire un deuil et passer à autre chose? Chaque coucher de soleil égratigne un petit bout de mon espoir. Quels sont mes véritables choix? Puis-je penser à un avenir où mon homme serait de retour dans ma vie? Ou dois-je refaire une autre vie? Mon futur est en pointillé et mon présent très douloureux. À qui dois-je me confier dans cet élan périlleux? Nous sommes ces femmes, concubines, épouses, filles et mères. Nous sommes cette force dans le moral de nos militaires. Nous les gardons toujours en prière. Pour respirer, ne pas les garder aussitôt en mémoire. Être femme de militaire, cela demande de la manière, du courage, de la ténacité et beaucoup d'espoir. Se munir d'un amour fort et continuel et se contenter d'une vie d'amour segmentée. Avoir des sentiments et humeurs conflictuels et se donner la force de toujours tout surmonter. Est copine de militaire qui veut, mais est femme de militaire qui peut. Et toutes ces femmes de nos braves, puisse Dieu vous bénir et combler tous vos bons désirs.